Rat oko kupina. Oh, pick 'em blackberries, oh, put 'em in a crate, then haul 'em to the market, make sure we aren't late. Gotta get going down the road. This'll be our very last load. Bravo, bravo. Pevaš lepo kao što su lepe i ove kupine. Ne mrdaj, ptico. Ove kupine su za generalovu radnju. I to me briga. Prestani s tim! Ma šta mi reče? Ma šta mi reče? Podraži kupine na drugo mesto, bezobrazna čavko! Ovo će generalu biti dovoljno za čitavu godinu. Rekli smo ti da bereš kupine na drugom mestu. Mnogo su ukosne kad ih neko drugi bere. Moramo što pre do radnje. Gledaj ovo, močevni napad iz vazduha. Ovo su posljednje kupine koje ste naručili, generale. Hvala, Mile, ali zašto si zalupio vrata? Zato što nas juri ona bezobrazna čavka kradljivica. Ne bi se ona usudila da uđe u radnju. Mislite? Vrlo ukusne. Uživaj, uživaj, to su ti posljednje. Jao, ranjen sam. Pa nisam htio da ga povredim. Pusti me! Pusti me u moju radnju! Razbij vrata, vole! Odmah. Čemu žurba? Upropastili ste punu kutiju. U pomoć! Hvala na svemu. Ne, Mile, ne! Misliš da je to potrebno? I više nego potrebno. Ko drugome jabu kopa, samo nju pada. Vidiš kako sve znam. Na ovakav način ću uspeti. Imam neki utisak da nisam poželjen ovde. Čuvat ću vrata da ne može ovuda da prođe. Mi ćemo čuvati prozore. A vi, kupine! Ono što je od njih ostalo. Hej! Jadanja, povredili ste me. Nemate pojma koliko mi ove kupine prijaju. Po celom podu. Ne uzbuđuj se, počistit ćemo i to. Hajde sad svi na svoja mesta. Počistio sam kupine, momci, sad se vraćam. Neverovatno. Ovo niko ne čuva. Zaustavi ga. Zaustavi ga, Bole. Pustite me odavde! Pustite me! Jao, pustite me odavde! Bravo, Bole. Juicy blackberries, oh, get 'em in a store. Once you have had a mouthful, then have a little more. Blackberries are my favorite treat. But it's bread and water I've got. Hoću li dobiti nešto ako se izvinim? Hoću li dobiti nešto ako se izvinim? Why Pa što da ne? not?